Welcome to Dan ARG YouTube. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, and Victor don stand for side of road for Benin with microphone dey talk to our politicians and Edo youth wey dey fight each other. Make I leave you now, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. Enjoy the video. Hallelujah. Praise ye the Lord. Hallelujah. Praise ye the Lord. Hallelujah. We have come to speak to the foundation of Nigeria. And God does not need crowd Of course, sir. to do what he wants to do. At all, at all. We are in a state in Nigeria right now Yes, sir. when everybody, they are suffering and smiling. Suffering and smiling in Nigeria. Yes. The hour has come for us to begin to speak to the power that be. So, Lord, sir. Whether in the National Assembly, Yes, sir. whether in Aso Rock, Yes, sir. whether in the State House, Yes, sir. anywhere they are, Yes, sir. we have come to decree that they have no legal rights to manipulate the destiny of Nigeria again. Yes, sir. We are no longer afraid because God has not given unto us the spirit of fear, Yes, sir. but of love and of sound mind. Yes, sir. Nigeria, we are so blessed, but some few wicked and devilish individuals, they have decided to make life miserable for us. Yes, sir. We decree it shall never be well with them. Amen. We decree it shall never be well with them. Amen. Ah, Nigeria is so blessed Yes, sir. with all mineral and natural resources, but yet we are still the poorest in the whole world. Tell us. The evil leader in the National Assembly, the evil leader in the State House, the evil leader in Aso Rock, receive fire. Amen. The power that have rendered Nigeria is useless. Yes, sir. Whether in the State House of Assembly, Yes, sir. whether in the National Assembly, Yes, sir. whether in Aso Rock, Yes, sir. may the judgment of God locate them. Amen. We have suffered enough in Nigeria. Yes, sir. We wake up, na so so bad bad news we dey hear. We go sleep, we wake up, bad news. As at this morning, fuel, some filling station dey sell for 209 naira. Tell us, sir. Wicked people in the corridor of power. Na so. This government never implement anything wey go better Nigeria. No. All the implementation na bad, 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 bad implementation. Yes, sir. We have come to tell them to release our people they have kidnapped. No. They should release our brothers and sisters No. that have been held hostage. No. Whether by armed bandits, No. whether by Boko Haram, No. whether by the government themselves. No. We say let them release them. Amen. Nigeria, we go dey suffer, we go dey smile. Suffering and smiling. We are so blessed in Nigeria. But evil men does not want us to enjoy the blessing. Holy Ghost fire. See our youth, dem dey sell bread, dem dey sell chin chin, dey sell everything for street, for road. For road. If Nigeria dey good, dem no go dey sell something for road. At all, at all. Dem no go dey sell anything for road. At all, at all. With all the mineral resources, if they allow the money distribute, our brothers wey dey sell chin chin for road no go sell. No. The ones wey dey sell bread no go sell. No. The one wey dey sell pure water no go sell. No. Why? Because everybody go get handwork wey e dey do. Yes, sir. But the evil men in the corridor of power, they say e no go better for us. Yes. Today, e no go better for them. Amen. Whether in the House of Assembly, e no go better for them. Amen. Whether in Aso Rock, e no go better for them. Amen. Whether in the State House, e no go better for them. Amen. The wicked Nigerian leaders, they don useless the life of the youth. Yes, sir. So tey the youth no get destiny again. Yes, sir. Anybody wey dey useless the destiny of the youth, Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! As dem dey fly aeroplane, the aeroplane go crash. Amen. Na only dem go die. Amen. If dem dey drive motor pass road and dem no gree do the road, their motor go get accident, na only dem go die. Amen. Just as things dey dry for market, mama, papa no fit go market again. Yes, sir. And dem dey smile say dem dey import their food. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Na this earth go dey swallow all the evil leader in Nigeria. Amen. Whether the National Assembly, Amen. whether the State House of Assembly, Amen. Holy Ghost fire! Una never suffer reach. Una never suffer reach. We don suffer reach o. Una never suffer reach. We don suffer reach. Our students go graduate, no job. Yes o. Dem go come begin dey turn job to prayer and fasting. Dem go dey fast, dem go dey pray. Yes, sir. The job dem no go get am. Oh. Because of bad leader. Yes, sir. This morning, we don come street. We don carry church come street. We want make dem dey see us. Anyanya. The foundation of Nigeria that have been destroyed by politicians. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. The evil politician wey dey destroy the destiny of our youth. Holy Ghost fire. All the evil politicians wey dey steal our money, dem dey steal our money, dem dey make us dey suffer. Holy Ghost fire. It is time for action now. The Bible says that pray, faith without works is dead. We don pray. Now we dey street. Make dem dey see us. Make dem dey what? Make dem dey see us. Make my brother Von, make he talk to una this morning. My country people, una good morning. I first and foremost, e be like say na film we dey act when we first come. I notice say una dey look us say wetin these people dey do for street this early morning, most especially when today be Sunday. We bring good news come meet una say time don reach for each and every one of us to carry this country for head. We no fit dey sit down dey look, dey watch our evil rulers for this country make dem continue to dey milk the wealth of the great people of this great nation. We dey say time don reach for all of us make we come out from inside the house wey we dey, make we come out from inside the shop wey we dey, make all of us come out, make we join mouth together, make we say a total no to our bad leaders for this country. Una go imagine when person go struggle send himself go school, e go graduate finish for university, e go come dey waka from pillar to post. Dey even dey sell newspaper. Dey sell newspaper. Dey sell recharge card. Dey sell recharge card. Dey sell chin chin. Dey sell glue for road. Una dey hear so? Na the state wey we dey be this today. Una go see person, e go manage go learn work, e go learn work finish, money to take start wetin e don learn go come become problem. This country, na all of us get am. Why e be say na all of us get am? Our rulers dey come out dey tell us say this country, we dey practice wetin dem dey call democracy. And if you understand wetin dem dey call democracy, you go know say democracy na government of the people, na government for the people, and na government of the people. But our rulers don use democracy take lie give us. I dey always tell people this thing anytime I carry mic. I dey always tell them say the problem of Nigeria no be the Nigerian government. The problem of Nigeria na the Nigerian people, me and you. All of us, we sit down dey look, we dey look say e go better. When e go better, we get it better. Na me and you must come out to the street to face these evil rulers for this country. We go tell them say time don reach. We no fit open our eyes for our country wey we get oil, make we come dey buy fuel for 209 naira per litre. Ah, no, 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 ma work. We no fit open eye for this country upon the land wey we get. E no work. We go come dey buy bag of rice for 35,000, 40,000 for this country. Ah, no, e no go work. Work. We no fit open eye for this country upon the level of intellectuals wey we get for this country. We go still dey suffer when e be say our own brothers and sisters wey comot for Nigeria go abroad, na dem come become the best hands for abroad. No, e no fit continue. This na why we dey say we must face our evil rulers for this country. We must tell them say wetin una dey do, time don reach, make una stop am. If una no stop am, fire from above go begin to dey rain inside una house. Fire from above go begin to dey rain inside una office. I bin talk something before, say the Nigerian problem no be the Nigerian government. The Nigerian problem na the Nigerian people. Not until the Nigerian people stand up for their rights, not until you and I come out to the street to confront these evil leaders, to tell them say enough is enough, to tell them say that little thing wey una don do, wey una dey call little, but instead we don use am siphon the wealth of this country. Una go imagine how the former governor of Delta State, James Ibori, take thief 4.2 million pounds to do wetin? 4.2 million pounds to do wetin? Wetin he wan use 4.2 million pounds do? If dem say make dem divide that 4.2 million pounds to elderly people for Nigeria, una know how many people dem go pay that money? Ibori no suppose to dey waka for earth again. He suppose go keep am for one place. But he suppose dey grave by now. Hang am, firing squad. He suppose go keep Ibori for one place. Ibori thief 4.2 million pounds to do wetin? Money wey he suppose take better the life of Delta citizens. This na why we say we don tire for sit down look. We can no longer sit in our houses and continue to hope that things will be alright. This na why we dey say all stakeholders, religious bodies, traditional councils, every one of us, me and you wey no get position for society, we must come out and condemn this evil act of these rulers. We must tell them say enough is enough. Apostle sir. My people, tell friend truth, no dey spoil friend. At all. But for Nigeria now, truth dey spoil friend. Yes, sir. What is not good is bad. Talk am as e dey be. Time don reach for everybody to rise up, to say no to the evil work of our leaders in the corridor of power. That is the reason why everybody, we must rise up to say enough is enough to evil rule in Nigeria. Dem no go fit kill everybody finish. Dem don silence everybody, but we dey say no, dem no go fit silence us again. Nigeria, we dey suffer, we dey smile. How we go dey able to buy fuel for 178 naira? For wetin now? Refinery dem no gree build. Dem carry our money go dey build refinery for Niger. Even the minister for transport, e dey carry rail line dey go Niger. That to say dem dey tell us say President Tinubu na from Niger Republic. When e be say dem go fit use the money take develop Nigeria, so people go sit down on top of our money. Our people go graduate, no job. Dem graduate begin dey sell recharge card. So go begin go dey teach for primary school. Ah ah, Nigeria leader, na God go punish una. All the evil politicians in Nigeria, na God go punish una. Amen. As we dey talk am for inside house, we dey talk am for public. Nigeria evil politician, na God go punish una. Amen. By day and by night. We don come meet una say una go leave Nigeria. If you are a Nigerian politician, you are the one making us to suffer in the midst of plenty, na God go punish you. Amen. Na coronavirus na go swallow you. Amen. If you are a Nigerian politician, na you dey make us dey suffer in the midst of plenty. Holy Ghost fire! The food wey you dey import, wey dey make am miserable for us, na cancer na go kill evil politician for Nigeria. Amen. Abeg, make my brother talk to our youth this morning. My people, una good morning o. I greet una. We carry church come street this morning. Come tell una say hope still dey for Nigeria o. We still get hope for this country o. E no get how dem do am pass. The youth na be leaders of tomorrow o. And the leaders of today na we take start am. Na today, we no want leader of tomorrow. Na that thing dem take deceive our papa and mama. Dem come old, dem come die. Dem no reach their time to rule. Now we don come again, dem dey tell us say na we be leaders of tomorrow. Na lie o. We be leaders of today. Tomorrow no dey, na today we know. And because say we know today, make every youth know himself. Say this country, some people say no balance, but for me, e balance o. Na where you stand, na you go dey look am. Who say make you go university, graduate? After you graduate come, make you dey sell pure water for road, make God kill am. I say make God kill am o. Amen. Many of us, we dig soakaway, we do Many many work take go school, tell us am. We finish school, we no see work, tell us am. The people wey make am hard, God go punish them. Amen. Youth suppose be the strength of any nation. Yes, sir. But this present one we dey, na youth come lazy pass. Why? Because dem call us say we are lazy, Nigeria youth are lazy youth. You lazy? I no lazy o. Hello youth, una lazy? I no lazy. If you lazy, you go fit comot for house come this morning dey sell bread? E no possible. If you lazy, you go comot for house come dey sell water? E no possible. Na their children lazy o. Those big men, those politicians wey dey chop our destiny, na their children lazy o. Yes o. Dem no sabi wash plate o. Those big men children, na only water dem sabi cook o. If you say go cook Indomie, you no go fit chop am o. At all. Dem dey move from place to place. Dem get house boy, dem get house girl. Yes, sir. That one na better life? No. Na just food club. I wan tell una say hope still dey for this country. Yes, sir. Buhari no go rule forever o. Yes. 8 years no be forever o. At all. Anybody wey dey power, e tey well well two tenure, you don comot there o. Yes, sir. But wetin you do give your people after you don comot, na we go take look am o. If you gather money put for abroad, no wahala. As you dey go check where you keep am for Switzerland, your plane go crash o. Amen. That politician wey dey carry the youth destiny, he say the Nigerian youth no go better. Amen. If dem come, dem go dey intimidate us with police. Dem go dey intimidate us with police station. God go punish dem o. Amen. Who think say na him get power? Na only Jesus get power o. Yes, sir. All power belongs to Jesus o. Yes, sir. Whether federal, whether state, whether local government, all power belongs to Jesus. Jesus. Whether by day or by night, all power belongs to Jesus. Jesus. Make government no think say na dem get power o. Na God na get power. Yes, sir. Any youth wey dey suffer because one person stand for one place say make no better for us, make e no better for them. Amen. In the name of Jesus, who say make no better for Nigeria youth, make e no better for am o. Amen. Whether na for day or for night, make no better for them. Amen. Corona, na God bring corona o. Yes o. All of them, when Nigeria no fit sit, any small thing dem don go abroad, corona don drive them come back o. Yes o. And those one wey corona need to kill, so that the Nigerian youth go get future, God go kill them o. Amen. Whether dem even dey their house, corona go go meet them for their house. Amen. Those bad politicians, corona go go meet them for their house. Amen. If dem like, make dem isolate. Isolation no go work. Amen. In the name of Jesus, I dey talk am o. Amen. Nigerian youth, we still get hope o. Yes o. 8 years no be forever. Yes o. Nigerian youth, I dey beg una o. E never reach to put hand for bad thing o. E never reach to say, okay, the country no balance, make we dey thief o. E never reach o. Yes o. E never reach say, ah, as e come be so, no go join Yahoo. E never reach o. Yes o. If you no believe, if you sit down think am, in the next 20 years of our life, all of them wey dey power, grass go don grow for their grave o. Amen. If you no believe, make you hear this one o. Yes, sir. In the next 20 years, all of them wey dey power, many of them go don die o. Yes, sir. So when dem die, who go remain? No be youth? Na we o. So youth, why we dey rush? Make we no rush. Nigerian youth, make we no rush. Our time dey come, and na the time na be now. Yes, sir. The time na be where? Now. E tire me. The university dey produce graduates of almost 6 million every year. Nigerian universities, polytechnics, dem dey graduate 7 million, 6 million every year. Yes, sir. And no work for them. God go punish them o. Yes, sir. That money wey dem take dey build university so that dem go fit thief our money, God go punish them. Amen. Whether na for day o, whether na for night, God go punish them. Amen. Anywhere dem gather say the Nigerian youth na beggy beggy go be, na their children go be beggars o. Amen. All those their children wey dem put abroad, igbo, cocaine, na go kill them. Amen. Dem carry dem go abroad go keep so that we no go touch them because we dey vex. Na cocaine go kill dem for abroad o. Amen. When dem go come, dem go sell their papa property. Amen. All the money wey dem thief for government, dem no go die o. Their children go spoil the money for their hand. Amen. As dem collect the money from Nigerian youth, dem collect our future, collect our destiny, say dem wan live forever. God go kill dem o. Amen. God say na him dey kill and na him dey make alive. Yes. No man get power of him life o. Yes o. If na lie, una go ask Abacha o. When Abacha come, him dey say na Odunga him be o. But when God tell am say, you na fuck up, you just come, you just dey do terere, oya, bring me your heart, carry your body. Where Abacha today? You don go. Where Abacha dey? Ofone. He grave, eh? Grass go don grow put. Yes, sir. All the money wey Abacha thief, you see the fit chop am today? No. Dem say dem talk that day say if Abacha children, if Abacha family poor, dem no go poor like Dangote. Na lie. Big lie. Since Abacha die, una don see any Abacha children? For where? Una don see any of Abacha business? For where? Pharmacist, how far? I dey tell una, all the politicians wey dey carry our destiny say we no get anybody to help us, God go kill them. Amen. This year, those wey go see this year ending, na the one wey hand clean o. Yes o. Any politician wey hand no clean, you no go see this year. Holy Ghost fire. Dem say dem wan dey use jeep, AC tight. Me and you no fit buy motor again because their own na jet. Their jet go crash o. Amen. Who use Nigerian youth destiny take buy jet? That jet go crash. Amen. Who use Nigerian destiny take buy motor? Say for him and him family, that motor go get accident scatter. Amen. Who use Nigerian destiny youth say this life wey dem come na beggar na we see? God go make all their generation to be beggars o. Amen. In the name of God the Father na dey talk am. Amen. In the name of God the Son na dey talk am. Amen. In the name of God the Holy Spirit na dey talk am. Anywhere dem gather, dem say, 2023 don dey come o. Make we look for who youth go like. We no like anybody again. We wan like ourselves. That money wey dem take dey deceive us, take dey scatter the youth, this year that money go catch fire o. Amen o. Before dem go say make dem bring the money, the money go scatter. That money wey take dey scatter Nigerian youth, when we go agree say make we do one thing, dem go call some of us go back. Dem go give us big money. Dem go say, "Make una no gree o, make una scatter dem." This year, both the youth wey dem wan use take scatter us, both dem wey dey plan to scatter the youth, God go kill all of them. God go kill them o. Amen o. In the name of Jesus, God go kill them. Amen o. That traitor wey youth come be, dem come say the youth are traitors. Dem dey betray themselves. Any youth wey dem dey use take dey betray the interest of the youth, God go punish am. Amen. God go punish them. Whether na PA e be o, whether na SA o, whether na community leader na e be, any leader and whoever wey e be, na im dem dey use take dey scatter the dream of the youth of Nigeria, God go kill them. Amen. As I dey talk am, I mean am o from my heart. And the God wey I dey call na the God wey dey kill and dey make alive. The youth in this country, we are over 51% of the total population. 51% no be omomo o. And to get Nigeria president in this country, we just need 30 to 20, 25. E never reach. We just need 60% of 51% youth go be president. How? Nigerian youth, una go wake up o. Una say voters card no dey important. I beg. When time reach to get voters card, go get your own o. No get am because say you wan open bank account or you wan do any other government or any form. Collect your voters card, keep am. 2023, if you close eye, e don reach o. I beg, hope still dey for Nigeria. Na so. Nigerian youth, I dey tell am from my heart, I say hope still dey for Nigeria. Na so. Una know why? God still love us. If God no love us, by this time we suppose don scatter, everybody go share garri. But God say no, e never reach to share garri. When e reach, na him go share the garri. Man wan try share garri, na make am no work o. But the day when God go gree say make Nigeria share garri, e no go take time. But now God never gree make we share garri. So we are still one Nigeria. But while we dey one Nigeria, youth, abeg, comot hand for crime. Comot hand for bad thing. E dey tell me say if you go prison today, 90% of the people na youth na dey there. For one crime or the other, no be their fault o, but you fit still discipline yourself as a youth. Prison is not meant for the youth o. Hello, Nigerian youth, the prison is not for you o. Comot hand for crime o. Comot hand for bad thing o. All those killing killing, comot hand o. Na that one dey take dey worry us so. Any small thing, dem don go put am for inside prison. Make dem go look for person wey get house for Abuja. Me wey never go Abuja before, I go look for guarantor wey dey Abuja. 100 million wey I never see for eye. Na for paper for dey see am. Dem say make the person bring am make take stand for me. God go punish dem o. Amen o. All the bad politicians, God go punish una. Amen o. Day and by night, anywhere una dey, if na for Nigeria, God go punish una. Amen o. If una don cross go abroad, God go punish una for where una dey. Amen o. All of them wey dey use the destiny of youth take dey shine, God go give una shame o. Na so. God go give una shame. Amen o. Youth, there is still hope for yourself. Wood wey dem cut, hope dey for am, say e go grow again. What of me and you wey God create and he said we are the strength of the nation? Our power no be for bad o. No way. I beg Nigerian youth, before I hand over the mic, I wan beg. If hungry dey beat you, go beg make dem give you food. But if you get hand and leg, and you know say you get hand and leg, go look for work. Nigerian youth, I beg, go learn work o if you no fit go school. Because the one wey dey go so, if you no go school, you suppose learn work. But if you no get the two, you no be Nigerian youth o. Because na im dem take dey deceive us o. Dem say that I bin wan help youth o, but youth no go school. I bin wan help youth o, but youth no learn handwork. I beg Nigerian youth, even though say you dey sell water, even though you dey sell bread, even though say you dey sell steering cover, whether you dey sell fire this thing there, that one na just to meet up o, but una need handwork. Wetin I talk? Una need handwork. Yes o. As una dey here, una go fit still learn handwork. Make una plan una sef. Make una get handwork o. All those one wey dey say who dem be, dem go dey move from big motor to big motor. Accident dey wait dem o. Na so. We go hear their story. If dem no believe, God go use dem show pepper o. Na so. All of them wey say youth na beggar we go be, na their children go be beggar o. Amen o. The money wey dem thief, their children go scatter the money o. Amen o. That house wey dem build, that mansion, that duplex, God na go destroy am o. Amen o. Earthquake go burst, that house go scatter. Na so. In the name of God the Father. Amen o. In the name of God the Son. Amen o. In the name of God the Holy Spirit. Amen. Yahoo boy, I dey beg una. If na pure one, I no know whether even bad or good dey. Comot your hand o. Who kill with blood, with blood dem go share am o. Na so. Who you kill say you wan make money, youth, I dey tell una. Una kill go get money say na ritual. Dem go use una head too o. Na so. Una head, dem must use am. Who use 419, youth? Who use 419 take play im own youth, take thief im money, God go play una 419. Na so. And when God play you 419, e go take your life. Na so. That money wey you get, that jeep wey you get, that big house wey you get, bush go come cover am. Na so. Nigerian youth, I beg, make we go school, make we learn work. Na so. Na here I for rest my case o. Edo youth, we use God beg una, make una stop cultism. Edo youth, we beg una, make una stop to dey kill una sef. Edo youth, make una stop to dey kill una sef. Make una remove una hand from cultism. We use God beg una, make una no dey kill una sef again. All the Edo youth, make una no dey kill una sef again. We use God beg una. The power wey una get, make una use am take go farm. Make una use am take go drive evil people comot for forest. Make Edo youth, I beg una, make una no dey join cult dey kill una sef again. We use God beg una. Benin youth, we beg una, make una no dey kill una sef again. Why una go dey kill una sef for politician wey no get una time? Una dey kill una self for politician wey no get una time. Edo youth, I beg una, make una no dey kill una self again. Benin youth, make una remove hand from cultism. Cultism no dey pay. Any colour wey you join, abeg remove your hand from the colour. The colour no go make you become better person. Abeg, we use God beg una. Edo youth, we beg una, make una no dey kill una self again. Enough of this bloodshed in Edo State. Enough is enough of this cult killing. We use God beg una, make una no dey kill una self again. If una dey vex, make una channel una anger to the Nigerian politician. All the evil politicians, make una channel una anger to them. Because na dem dey responsible for wetin una dey go through. So Edo youth, abeg, make una no dey kill una self again. Enough is enough of the bloodshed in Edo State. Enough is enough. Now we want to speak to President Bubu. President Bubu, abeg, we use God beg you. Our children wey you kidnap, make you release them. Abeg, fast fast. We use God take beg you. President Bubu, we beg you in the name of Jesus. All the people wey your people don kidnap, make una release them for us. Abeg now. Abeg, we use God beg una. Because God go dey kill all the evil politicians. Amen. Whether una dey Abuja o, una dey Edo State o, anywhere una dey, na God go punish una. Amen. If you're a Nigerian politician, you are the one making us to suffer Nigeria, na God go punish you. Amen. All the money wey una don gather, we go use am take do una burial. Amen. Anyone using their money to sponsor evil in this Nigeria, may they use that money to sponsor what will kill them. Amen. If you're a Nigerian politician, you are the one using your money to sponsor evil in this land. Yes, sir. That money shall be used to do your burial ceremony. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Anywhere they have gathered in Aso Rock, anywhere they have gathered in the National Assembly, Yes, sir. anywhere they have gathered in the State House of Assembly to destroy Nigeria, Holy Ghost fire! We command coronavirus Yes, sir. to locate them in Aso Rock. Amen. We command coronavirus Yes, sir. to locate them in State House. Amen. We command coronavirus Amen. to locate them in National Assembly. Amen. Our youth must be free again. Amen. We tear down the evil political altar in Nigeria. Amen. The altar fueling poverty. Make I tell you one thing. Wetin all these evil politicians dey do na to spread poverty for Nigeria. Yes, sir. Because once everybody don dey poor, nobody go gree talk. Yes, sir. So by the time you give them 1 naira, dem go say up chair. Dem say up chair. We no want up chair again. At all, at all. We want up destiny. Yes, sir. So that's the reason why all the Nigerian youth, you must wake up. Yes, sir. Let us begin to wage war against bad governance. Yes, sir. Let us begin to wage war against bad governance. Yes, sir. We have suffered enough in Nigeria. Yes, sir. I want to speak to the armed forces of Nigeria, the Nigerian army, Yes, sir. the police, the navy, the air force. Yes, sir. We wan use God beg una. Make una know say una get wife. Yes, sir. Una get children. Yes, sir. Nigerian police, Nigerian army. Yes, sir. Make una no let federal government dey use una against us again. Yes, sir. Nigerian army, una know say una get children, una get wife. Tell them. Una get in-law, una get relative. Yes, sir. I know say una don pledge allegiance to the federal government. Yes, sir. Even the allegiance wey una pledge, make una use am take safeguard Nigerian citizens. Yes, sir. The Nigeria police, we know say una no dey receive better salary. Yes, sir. That's why we go dey say make the federal government pay una better salary. Yes, sir. So abeg, Nigeria police, make una no let federal government use una against us. At all, at all. Because the role of the police is to protect us and not to kill us. Yes. That's the reason why we dey tell them this morning, Nigeria police, no let federal government use una against us. Nigeria army, make una know say una children go dey school. Una no see school fees. Una no see money take pay their school fees for university. Help us tell them. Nigeria police, una know say una children dey university. They no know. Una no see money take pay their school fees. They don forget. Some of una daughter dey do prostitution. Yes, sir. Some of una son dey play gamble gamble. Yes, sir. Because una no see money take pay their school fees. At all, at all. So Nigeria police, we beg una in the name of Jesus. Yes, sir. Make una no let the Papa Bubu, make una no let Buhari use una against us. E no fit work again. That's the reason why we say we no go gree make evil people rule us again for this country. At all, at all. So Nigeria youth, you must wake up. Yes. You must wake up. Yes, sir. When I remember Nigeria, what a runaway me I o. Hey, what a runaway me I. When I remember Nigeria, water run away me eye o. Aye, aye, water run away my eye. Great Nigeria people. Great. Great Nigeria people. Great. Ever conscious Nigeria people. Great. Ever dogged Nigeria people. Great. The hour has come for us to begin to call a spade. Yes, sir. Nigeria belong to everybody. Nigeria na our own. Nigeria na our own. Yes. So we will no longer allow evil. We no go sit down look again. We no go sit down look again. No. Nigeria must be free. Yes. Whether they like am or not, Nigeria must be free. Yes, sir. The glory of Nigeria will shine again. Amen. Any charm that they are using to work against Nigeria, Holy Ghost fire. If you are a Nigerian politician, making you to suffer the midst of plenty, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. E no go better for the evil people for Aso Rock. Amen. Whether they be senator, Holy Ghost fire. Whether they be House of Assembly member, Holy Ghost fire. Nigeria will be free again. Amen. It is well with Nigeria. Yes, sir. Make I allow my brother Von just drop two message, then we begin dey go house. E get wetin I notice. As people dey pass, dem dey look us say, "Wetin all these people dey do?" Some people dey say, "Una see dem, dem no get work. See dem, see dem. See the way dem just stand for street, dem dey talk. Dem no go find wetin dem go do." Na wetin some people dey do be that o. Some people, as dem dey pass, dem dey look us say, "Who be all these people? Una no enter house?" I dey look, I dey always, una dey talk. As una dey pass, I dey see am for una mind. I dey see am. My great Nigerian people, Great. I wan make una understand say e get wetin dem dey call oppressed and e get who dem dey call oppressor. If una understand politics, una go know say the only problem wey we get for this country, the only problem wey we get for this country na our political leaders. Father, take over Nigeria. Amen. Father, take over Nigeria. Amen. Lord, every secrecy going on in the corridor of power over the Nigeria people, Father, let it be exposed in the name of Jesus. Amen. Every political evil strange altar In the name of Jesus. that have been raised up to alter the destiny of Nigeria, Lord, we destroy that altar in the name of Jesus. Amen. Any strong man in the corridor of power making us to suffer in the midst of plenty, Father, let your judgment locate them in a hurry. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. The garment of fear and intimidation that they have used to cover the Nigerian people, Father, we set that garment on fire in the name of Jesus. Amen. Lord, we decree, let Nigeria arise and shine again. Amen. We command the glory of Nigeria. Amen. Arise and shine again. Amen. We command the glory of Nigeria. Arise and shine again. Amen. We command the glory of Nigeria. Arise and shine again. Amen. We command the glory of Nigeria. Arise and shine again. Amen. Father, the evil men in the corridor of power presiding over the affairs of this nation, Nigeria, Father, let your judgment locate them. Amen. It is well with Nigeria. Amen. Anyone that says it will not be well with Nigeria, may it never be well with them. Amen. The Bible says the Lord killeth and maketh alive. Yes. Whoever the Lord need to kill in the National Assembly, whoever the Lord need to kill in the State House of Assembly or in Aso Rock, let God begin to kill them in his anger. Amen. The Bible says the Lord sent one to the grave and he raised the other. Yes, Jesus. Any evil politician that God need to send to their grave, Yes, Jesus. so that the destiny of Nigeria will arise again. Yes, Jesus. Let God send them to their grave. Amen. We command the spirit of fear to depart from the heart of Nigeria. Amen. We command the spirit of intimidation out of the Nigeria people. Amen. Out of the Nigeria people. Amen. We receive boldness to confront the power that be. Amen. We receive boldness to confront the evil men in the National Assembly. Amen. We receive boldness to confront the evil men boldness in the House of Assembly. Amen. We receive boldness to speak truth to power. Amen. In the name of Jesus. Amen. Father, as we set out to begin to liberate the people, we hereby declare ourselves invisible. Amen. Anyone they want to sponsor to fight us, Father, let the earth open up their mouth and swallow them. Amen. Father, we take over Nigeria. Thank you, Jesus. Father, we take over Nigeria. Thank you, Jehovah. Nigeria, it is well with you. Amen. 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 But it shall never be well with the Igbo politicians. Amen. It shall never be well with stakeholders. Amen. Any traditional ruler responsible for what is going on in those states, may it never be well with you. Amen. God bless Nigeria people. Amen. We are raising a new generation, a new generation that will speak truth to power. We are raising a new revolutionalist that will confront the power that be. Yes, sir. We are raising a new youth that will stay away from crime. Youth that will say no to crime. Youth that will say no to evil. Youth that will say no to cultism. Youth that will say no to hoodlums. We are raising a new generation that will speak truth to power. Yes, sir. The new generation that will confront them in the National Assembly. Yes, sir. The new generation that will confront them in Aso Rock. Yes, sir. We are raising a new generation Yes, sir. that will tell the government, if you are not ready to rule well, get out. Get out. We are raising a new youth that will tell the governor, if you are not ready to lead the people, Yes, sir. get out. We are raising a youth that will tell the politician, if you don't want to serve us well, also resign. Yes, sir. Father, we say thank you. Thank you, Spirit of God. Lord, Nigeria will not see our end. Amen. Nigeria will not see our end. Amen. But we will see the end of all the evil politicians. Amen. All the evil politicians making us to suffer in the midst of plenty, we will see their end. Amen. In the name of Jesus. Amen. Anyone making us to suffer again, you are benefiting from the oil in Nigeria. You are using our fuel, you are using our money, and you are making us to suffer. May that fuel and oil you are taking kill you in the name of Jesus. Amen. It is well with Nigeria. Amen. Father, help our youth to rise. Amen. Help them to arise. Amen. And help them to do the right thing. Amen. In Jesus' name. Amen. Thank you so very much, everyone. Thank you for those, especially online, who connect with us today, and also for those persons who will connect with us after now. Thank you so very much. Love you all. Like, seriously, Nigeria remains our dream, and we are betting a new nation. Trust me, with your cooperation, and for those persons watching us live right now, and those who will watch us after now, please remember to help us share this video so that those who don't have access to it right now will have access to it. Thank you so very much. Don't forget that we love you, we respect you, and we honor you. Thank you. We move. One nation, we move. One nation, we move. Yes, sir. Thank you. Abeg, help us share this video and let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Edo State. Make I leave you now with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.